Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni okondeka mwa Ambuye leronso pano patilankhuleni Ambuye. Ndipo pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu, tikupitiriza kumva mawu a Mulungu, lero ndi tsiku lachiwiri mulungu umenewu wa 13 mu nyengo ya pachaka, ndipo lero ndi pa 2 Julayi mchaka cha 2024. Ndipo lero mawu athu oyamba achokera m'buku la Profeti Amosi. Amosi mutu 3, kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 8, kuzayambiranso mutu wa 4 kuyambira ndime ya 11 kulekeza ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rebecca Chandiyang'ana kuchokera ku St Joseph Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Ndipo timvanso mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu 8, kuyambira ndime ya 23 kulekeza ndime ya 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerard Malota kuchokera ku St Joseph Chiphwanya Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Amosi. Imvani mawu amene Chauta adalankhula, mawu okudzudzulani inu Aisraeli. Ndiye kuti banja lonse limene iye adalitulutsa ku dziko la Igupto. Adanena kuti, Ine ndidasankha ndi kusamala inu nokha pakati pa mitundu yonse ya pa dziko lapansi. Tsono ndidzakulangani koposa chifukwa cha machimo anu onse. Kodi anthu awiri nkuyendera pamodzi osapangana? Kodi mkango umabangula mu nkhalango osadagwire nyama? Kodi mwana wa mkango amakhuluma m'phanga mwake asadagwire kanthu? Kodi mbalame nkukatera pa msampha pansi popanda nyambo yake? Nanga msamphawo kodi nkufwamphuka pansipo osadakole kanthu? Kodi lipenga la nkhondo nkulira mumzinda anthu osachita mantha? Nanga tsoka likagwera mzinda, kodi si Chauta amene amachita zimenezo? Zoonadi, Ambuye Chauta sachita kanthu osadziwitsa atumiki awo, aneneri, zimene akonzekera. Mkango ukabangula, kodi sachita mantha ndani? Ambuye Chauta akalankhula akuti, Ndidawononga ena mwa inu monga momwe ndidawonongera Sodomu ndi Gomora. Otsaliranu mudali ngati zikuni zoyaka zimene zikuzilala. Komabe simudabwerere kwa Ine, akutero Chauta. Tsono inu Aisraeli, ndidzakuteroni. Ndipo chifukwa choti ndidzakuchitani zimenezi, inu Aisraeli, konzekani kuti mukumane ndi Mulungu wanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa mchombo, ndipo ophunzira ake adatsagana naye. Tsono padauka namondwe woopsa pa nyanjapo, kotero kuti mafunde ankalowa mchombomo. Koma Yesu anali mtulo. Pamenepo ophunzira ake aja adamudzutsa, adati, Ambuye, tipulumutseni, tikumiratu. Apo Yesu adawafunsa kuti, Bwanji mukuchita mantha, inu anthu achikhulupiriro chochepa? Atatero adayimirira nkudzudzula mphepoyo ndi nyanjayo. Kenaka padagwa bata lalikulu ndithu. Ophunzira aja Adazizwa nati, kodi ameneyo ndi munthu otani, kuti ngakhale mphepo ndi nyanja yomwe zimumvera? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, mawu amene tamva, mawu oyamba komanso mawu athu amuthenga wabwino wa tsiku la lero, akutikumbutsa ife, akutizindikiritsa kuti pena Mulungu amatilola kuti tikumane ndi mavuto, kuti tiphunzire kenakake, ndipo kuti tilimbe mu chikhulupiriro chathu. Tsono anthufe tikaona moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, timakumana ndi zinthu zambiri, komanso timaona zinthu zambiri m'moyo mwathu. Timakumana ndi zinthu zabwino, timakumananso ndi mavuto, zotsamwitsa, zinthu zokhoma zosiyanasiyana pa moyo wathu. Zina za zinthu zabwino zimene timakumana nazo ife ngati anthu ndiko kumaliza sukulu, kulowa unsembe, kulowa usisteri, kulowa moyo wa brazara, kupeza okondedwa athu, kulowa m'banja, kupeza abale ndi abwenzi abwino amene timakondana nawo moona mtima. Koma mavutonso pa moyo wathu amakhalapo ankhaninkhani, monga kuswerera mitima imene anthu timasweredwa m'njira zosiyanasiyana, kusemeredwa zinyawu zosiyanasiyana, kunamiziridwa zinthu zimene anthu ife sitidachite, kusakhazikika m'moyo mwathu, kukumana ndi mavuto ambiri azachuma, kusowa ntchito ndi mavuto ena osiyanasiyana amene aliyense mwa ife amakumana nawo payekha payekha. Choncho mavuto ndi chinthu chimene aliyense amakumana nacho. Enafe tidakumana nawo kale mavuto, enafe tikukumana nawo mavuto pakadali pano, enafe sitidakumane nawo, koma tikonzekere ndithu, tizindikire kuti mavuto alipo, kutsogoloku tidzakumana nawo. Tizikhala anthu okonzeka nthawi zonse, monga zimene adakamba Chinua Achebe, mkulu wina katswiri pa zolembalemba wa dziko la Nigeria. Adakamba kuti mavuto akagogoda pa chitseko chako, iwe nkunena kuti sungawatsekulire mavutowo chifukwa mnyumba mwako mulibe mpando, iwo amakuwuza kuti usadandaule chifukwa abweretsa mpando wawo. Moyo ngofunika kulimba mtima. Moyo wathu tikufunika kukhala anthu omazikonzekeretsa ndithu, chifukwa mavuto ndi alipo. Mavuto m'moyo mwathu sadzatha ayi, tidzakumana nawo mavuto moyo wathu wonse. Choncho tikuyenera kukhala anthu olimba mtima, chifukwa mavuto ndi gawo lalikulu kwambiri la moyo wathu. Choncho tikaona mavuto ena amene timakumana nawo, amabwera chifukwa cha unkhutukumve wathu, amabwera chifukwa cha kusamva kwathu, amabwera chifukwa cha chibwana chathu, amabwera chifukwa timachita kuwakodola dala mavuto, amabwera chifukwa chowayamba dala, kuchita kuwatokosola mavuto. Koma pali mavuto ena m'moyo mwathu amene amabwera osati chifukwa tachita kuwayamba dala, chifukwa kuti tachita kuwatokosola, ayi, koma amabwera chifukwa ndi mmene moyo ulili, chifukwa ndi gawo la moyo wathu basi. Pamene tikukula timayenera kumakumana anthufe ndi mavuto. Choncho tikaonanso mavuto amenewa, timaona kuti pali mavuto ena amene amatidzetsa pafupi ndi Mulungu, pali mavuto ena amene tikakumana nawo timasendera pafupi ndi Mulungu wathu, koma pali mavuto enanso amene tikakumana nawo amatilekanitsa ndi Mulungu, mavuto ena amene amatisuntha kutali ndi Mulungu wathu. Choncho nthawi zambiri tikakumana ndi mavuto timada nkhawa, nthawi zambiri tikakumana ndi mavuto timataya mtima kuti ine basi ndatha, ine basi moyo wanga apa sudzayendanso, ine apa basi zinthu zanga zasokonekera. Timakhala anthu opanda chiyembekezo, timakhala anthu opanda chikhulupiriro china chilichonse m'moyo mwathu. Koma tizizindikira nthawi zonse m'moyo mwathu kuti tu Mulungu amatilola nthawi zina kuti tione zokhoma, kuti tikumane ndi mavuto, timve zowawa ndithu, tikumane ndi zotsamwitsa m'moyo mwathu ndi cholinga. Ndipo cholinga chake Chimakhala kuti tikule moyo mwathu, komanso kuti timudziwe Mulungu. Tikamudziwa Mulungu, tizidalira Iye nthawi zonse, osati kungodalira mphamvu zathu zokha. Tizizindikira kuti Mulungu ndi wamphamvu kuposa ife, Mulungu ndi wamphamvu kuposa mavuto amene timakumana nawo. Choncho tiziphunzira kumakhala anthu odalira Mulungu nthawi zonse. Muthenga wabwino taona ophunzira Yesu Khristu kuti anachita mantha kwambiri. Ophunzira Yesu Khristu adali ndi mantha zedi chifukwa cha namondwe uja amene adakumana naye pa nyanja. Ngakhale anali ndi mantha, ngakhale amaopa, ngakhale anada nkhawa, ngakhale analira, koma Ambuye Yesu Khristu anali nawo, ali mtulo, ali gone. Iwo aja kumavutika ndi namondwe uja pa nyanja paja. Iwo aja atazingwa adamufuwulira Ambuye Yesu Khristu, ndipo Iye adadzetsa bata pa nyanja paja. Nafetu tikakhala m'mavuto, nthawi zina banja silikuyenda, mtendere mabanja mwathu mulibe, kuntchito nthawi zina sizikuyenda, tikukumana ndi adani, anthu osatifunira zabwino, tikuponderezedwa, tikunamizidwa zambiri m'maofesimu. Nthawi zina utumiki wathu, unsembe wathu, usisteri, ubrother sukuyenda, pena ndi pena zikutivuta, anthu akudana nafe, anthu akutinyoza, anthu akutipekera nkhani, timadera nkhawa. Koma lero kudzera mzimene tikumva muthenga wabwino uja, tikukumbutsidwa kuti tisataye mtima, tisadere nkhawa, timufuwulire Ambuye Yesu Khristu aletse namondwe, timufuwulire Ambuye Yesu Khristu abweretse bata mmoyo mwathu. Tizizindikira nthawi zoti Ambuye Yesu Khristu tikamayenda mmoyo mwathu, mulendo wa mmoyo mwathu, ali nafe. Koma nthawi zina ife tikuyenera kutenga step yoyambirira kumufikira Ambuye Yesu Khristu, kumufuwulira Iye, kumulirira Iye kuti atithandize, atiwombole m'mavuto mwathu. Tizizindikira kuti Mulungutu sangatiyendetse konse kuja tayenda kuja mmoyowu kuti atiwononge kapena kuti atichititse ife manyazi. Mulungu sangalole kuti ife tikumane ndi mavuto opitirira msinkhu wathu ayi. Mulungu ali ndi kuthekera kotiwombola ku mavuto athu. Mulungu ali ndi kuthekera kobweretsa bata, kodzetsa mtendere m'moyo mwathu. Mawu oyamba aja tikumva kuti Chauta Mulungu akupitiriza kuwadzudzula Aisraeli aja. Aisraeli ngakhale amayankhulidwa ndi Mulungu, akuoneka kuti samamva zimene Mulungu amawawuza, samafuna kupezapo phunziro pa zimene Mulungu amawawuza. Mulungu amawayankhula kudzera mwa aneneri, Mulungu amawayankhula kudzera mwa atumiki ake, koma anthuwa samamva, samasintha moyo wawo. Choncho lero akuwawuza kuti akapitiriza zimenezi, akapitiriza kuzunza ena, akapitiriza kuponderezana, akapitiriza kuwachita anthu ake chipongwe, adzawalanga. Koma kuwalanga kwake adzawalanga kuti iwowa apezepo phunziro. Akapezapo phunziro, mwina asinthe zochitika zawo, mwina asinthe moyo wawo. Nafenso mavuto amene tikumana nawo nthawi zonse tiziwalola kuti atilimbitse ndi kutithandiza kukhala anthu abwino, kukhala anthu abwino kwa anthu anzathu nthawi zonse. Chifukwa enanso mwina tikakumana ndi mavuto, timafuna anzathu aone mavuto amene taona ifewo, timafuna anzathu nawonso adutse mu njira zowawa zimene tadutsa ife. Koma nthawi zonse mavuto azitipatsa ife phunziro kuti ngati ife takumana ndi mavuto otere, ife ngati tazunzika, tiyesese pa moyo wathu kuti moyo wa anthu anzathu ukhale pabwino. Tiyesese pa moyo wathu kuti anzathu ena apeze mtendere, anzathu ena asazunzike, asaone mavuto ngati amene ife tawaona. Mavuto athu azitithandiza kukhala anthu ochenjera, osati anthu opusa. Azitithandiza nthawi zonse kukhala anthu odalira Mulungu pa zonse zimene tikuchita pa moyo wathu. Tsiku la lero tiyeni timpemphe Mulungu atithandize kukhala anthu opirira mavuto athu, atithandize kukhala anthu ophunzira kudzera mavuto athu, komanso Mulunguyo atilole ife kukhala anthu osintha moyo wa anthu anzathu, atithandize kukhala anthu amene ife tikakumana ndi mavuto tisamalole kuti anzathu ena aone mavuto ngati amene tidawaona ife. Mulungu adalitse mawu ake. Amen.